Aslında bu çok eski bir yöntem. Bir pet şişenin içine 2 kaşık karbonat ekleyin, daha sonra 2 kaşık sofra tuzu ilave edin. Bir bardak ölçüsündeki suyu iyice ısıtın ama dikkat edin, kaynar derecede olmasın. Biraz ılık su yeterli olacaktır. Daha sonra şişenin yarısına kadar gelecek şekilde dökün ve iyice karıştırın. Şişenin üst kısmından bir pipetin sığabileceği şekilde delik açın ve pipeti yerleştirin. Öksürük nöbeti geçiren çocuğunuz tıpkı bir nargile gibi ağzını şişenin kapak kısmına koyuyor ve derin bir nefes çekiyor. Su fokurduyor ve buhar ciğerlere ulaşıyor. Peki bu tuhaf yöntem neden işe yarıyor? Isıtılmış suyun nemli buharı, kuru ve tahriş olmuş solunum yollarını anında nemlendiriyor. Tuz ve karbonatın incecik zerrecikleri ise balgamın incelmesine yardımcı oluyor. Böylece o inatçı balgam daha kolay sökülüyor.